Чернов-Логиновъёслэн семьязы чагыр эстӥськон миым вуиз. Шумпотон вань гуртоослэн сямен ик пумтэм. 80-тӥ аръёсы чагыр эстӥськонэн гумы соос вӧзтӥ мукет гуртъёс доры кошкизы. Ключиез адӟем ӧз каре, гурт быре ини, шуизы. Соин татын улӥсьёс туж вожъяськыса учкизы бускельёссы шоры. Тужгес но пу дасян вакыт. Надо идти в лес сначала, ещё выписать билет. Это была очень большая проблема, очень-очень. Ходишь, ходишь, потом надо заготовить. Один тоже не пойдёшь, кого-то звать надо, технику нанимать надо. А ну, всё это хлопотное. А сейчас газ провели, нормально стало. Утром встаёшь, тепло. А дровами топили, с вечера жарко, а утром встаёшь, холодно, прохладно, сразу плиту затопляешь. Ключиын туннэ 46 адями улэ, тросэз арлыдоослы, валамон, пу дасяны капчи ӧвӧл. Гуртоослэсь куронъёссэс кылӥзы муниципал кылдытэтын, кык ар ӵоже уж кагазъёс бордын ужазы. Питерысь лыктылӥзы проектировщикъёс, кудъёсыз съёмка лэсьтӥзы местности, и тани 2020-тӥ арын, кызьы шуод, газ пыриз коркаосы. Со бадӟым вормон, котькудӥз гурт хозяйство, корка 45 сюрс манет тыриз, мед коркаязы гинэ газ пыроз шуыса, нош хозяйство корка пушказы уже асьсэлэн желаниосызъя сыӵе коньдон висъязы, быгатӥзы, лэсьтӥзы. Чернов-Логиновъёслэн семья бюджетысьтызы газ пыртыны 150 сюрс манет кошкиз. Но соос уг ӝожтӥсько, трослы капчигес улонзы луиз. Но гурзэс кесяны уг малпало, пиналъёсты табань шаньгиен куноятыны гурысь ик ческытгес. Танец есть мальчик и шотландка. Танец плюшевый и серый. Ум басьтэ мисэ гурез, табань сием потэ. Гурын пыриськиськод ке, ческытгес луэ. Да, удмурт гурез басьтыны уг яра. Удмурт гуртын, всё равно гуртын куэ гур. Мон дышемын пичи дырысеным. Гуртын будэмын бере, гур дурын гур эстӥське, кыӵе шумпотоно. Тышкылляське. Куараезъя ик шумпотоно ук. Туннэ Можга ёросысь гуртъёсы ог 60 процентаз газ вуэмын ни. Али юртъёсы чагыр эстӥськон пыртон ужъёс мыно бадӟым Кибья муниципал кылдытэтын. У нас 108 населённых пунктов. 68 из них, 67 газифицируются. Из оставшихся 40 мы понимаем, что 27 населённых пунктов — это те деревни, которые в основном используются в качестве дач. И поэтому в наших современных условиях мы понимаем, что, ну, пока нереально до каждой семьи, до каждого дома дотянуть межпоселковый газопровод. 27-аз одӥгысен 15 адями улӥсьёс ке, мукет 13-аз со рос-прос гуртъёс. Соос дорозь газ одно ик вуоз, оскыто администрациын. Но ку со луоз, вераны шуг. Ми котькуд программая луонлыкъёсты эскериськом, валэкто кивалтӥсьёс. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».